isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita ket nagapu kanipagayam tayo nga Arthur, ti probinsya ti Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Arthur. Sa anak a perpekto a tao. Aklunak nga adumet dagiti nagkurangan ken nagbiddutak iti kallabas. Dinadaal ko idi ti biag ko. Dandani nasumok ko amin a klase ti bisyo. Arak, sigarilyo, pallot ken dumapay a klase ti sugal. Ngem kaasi na, jakmet nasumok ti nagbabae. Talaga nga arak laeng ken sugal. Ngem tunggal tao, at dagayam met lugar ti panagbabawi ken panagbalbaliw iti puso tayo. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Kasano Arthur, agtayata manin padasin tamanan, may sapay around bareng mga baktamutag. Siyempre tata, sakpay di kunayo. Sa anak nga gawi, daging gajak mga baktata Ramon. Sige, umay ka nga rudan ta, mapantaman na taya. Mabit lang tata, ibusun ta pa yan, in-order ta nga arak. Sayang mo ha? Ay, una niya. Sayang mo nga agpaisaw. Karagaam nga rin ti baso tatag, cheers taman. Wen tata. Oh, bati ti basom, tata Ramon. Pagyaman na Arthur. Cheers! Cheers! Ay na Arthur, nabarbartag ka manin. Hindi na kumanin sermonan, Luisa. Saan ka sermonan, Arthur? Tumal na ka nga ruda. Mamata na bambanugak. Nabanog? Taan niya kumati nakabanugang, aber? Di ko namkit di naabak ka manan iti sugal. Kita aman di kasta nga itsura. Dandani di kan makapagnagapo iti nalaos abartek mo. Biyag ko na ito isungawan nga ro bibiyang mo. Una yan ti kasta pa nagsasaom, Arthur. Siyak ti asawam. Ngam kastakit din ti bagbagam. Idandanang kulaang mati salunat mo. Panunutom kumamot adagiti anak ta. Saan din anak ko na ka na awan karba nga mamang diktar nga niya. Tamok mo tararamidag. Nawata ma! Kinapod nun Jakon amo ti aramidag kin ni Arthur, Auntie Helen. Talagaan na igumunan iti arak ken sugal ti asawak. Talagan sa nga awanin pagbalbaliwan na. Ti panagbalbaliw ti may sa tao, kat adamo laang iti mismo abagina kaanakan. Ay, Auntie Helen. Saan mo't asigod akas deti asawam? Iso amamati ak nga adalata si Led ti panagbabawi iti kaunggan na. Kastanga-tanga agpaiso, Auntie. Patsak akas ta, Luisa. Kas may sa atao, wino pinarswa ti Diyos, mabalin aditay kabailan a pagbalbaliwan ti pada tayo atao. Ngam kabailan tayo abagbagaan. Kat mamatiak at tulungan da tayo ti Diyos amang bagbaga iti asawam kaanakan. Angam kasano, Auntie? Adapay nga tanam namang agbalbaliw pa iti asawak. Bayam, tasyak ti makisarita keng kuana kaanakan. Mabalin ka kadi ang makasarita, Arthur. Pasensya kayo nanti. Ngamawan oras ko. Kan may isa, nasakit ti ulok. Hang overakit kahit ko ti maturog. Di ka agdanag, tamabiit laang daytoy. Ay na. Adalaang kumaibagak keng kabaraw. Amo kong di bagayon ti. Nasakit ti ulok ko nang langaro din. Sigurado ajak mo't laang maiulo dagiti bagayon ti. Ado ti pampanunod. Iso pa nga siyo ta saan yun anayunan pa'y.
Amom ka day nga ay ayatan kan ipatpatag na ka ti Diyos nga oray kasta ka. Ha? Kinapudno na, nabayag na kan nga ururayan nga agsublikin kwa na. Auntie Helen. Agbalbaliw kan kaanakan. Idyamon ti ara kan sugal. Tawan ti nasaya at nga itid na kang kadayta. Agsublikan iti Diyos kat dumawat ka iti pamakawan na, Arthur. Ay na, adula amin dito nga ibagbagayo, auntie. Nagado ti pakariribukak. Iso asaan man atila ibagbagayo. Arthur Barok, amok anakulaapan laang ti panunot mo. Ha? Di ka agbuteng, kan di ka agbain nga agsubli nga agdayaw iti Diyos, kaanakan. Ited kan ipaay mo ti biyag mo kinkwana. Amok kan patsik asidadaan amang pakawan keng ka. Di ka agdanak, ta saan da ka abaybayan. Adda kami laang kini Luisa iti malikudam kaanakan. Ni daddy nga'y, mami, saan ka di manen asumurot kada tayo iti simbaan? Saan, anak ko? Inton mamin santo kano a Domingo santo umay makimisa. Manen? Kanayon matlakit din akastat ibagbaga ni daddy, mami. Ay, wan nga rod Narigat mat no pilitan tayo di amayo. Umay tulataan no talaga akayat na ti makimisa. Ay, ni daddy talaga. Ibusan na mat ti Domingo. Ha? Wan nga rod Barang sumurot tumatan nga agpay so inton umay a Domingo, anak ko. Sapay la ko mga rod at akasta, mami. Ala, ayabamon ni manong mo tamapantayon. Tani aldawan, jak kayat ti maladaw amapan makimisa. Wen, mami. Ay, unay matindi kastoy. Nairanrana mo lagi din anaawan di kuryente. Sapay agmay sa kita dito'y balay. Ay, makapaburo yung matindi kastoy abiyag. Agbasak man langan iti newspaper. Nya, dagituwi na damag iti pagiwarna. Damot ang makapa-stress. Ay, oo na yan ay abiyag. Ha? Ni. Biblian samot ti libro ang nakaipatungan ti newspaper itay. Kanya nga tanong day talagang ti ukagak. Tay so ti basagag. Wen. Padasak mamangagbay sa tagbasa ti Biblia. Aw, siguro mapukaw kanyak. No adahalag ti sasa o ti Diyos. Nga oray may saak amang martag. Agyaman naklakay. Agyaman naktay manugot ka matlaangan asumurot kada kami ang makimisa. Diyak nga rodam mo. Naapay asimurot ak bakit? Nalabit awagas ti Diyos daytoy. Tapno agsubli ka kankwana, Arthur lakay. Mga ta? Katuan. Panagrik na kangarod itay kat kaslad na mangiturdurong kanya kasumurot kada kayo dito'y simbaan. Kasta ti kinabilag ti Diyos lakay. Kasta nga taayang agbaysaw. Mamati akasta lakay. Kitsapay la ko mataidyam matanda giti bisyom. Diyak maikari akasta bakit? Patasik ano ka ba ilak? Mamati akabaalam day talakay. Ti panunutam kat saan laang apara kada kami ti panagbalbaliw mo. No di kat para matlaang iti mismo abagim. Ay na, agyaman akin ka kasinsin. No saan laang siguro agapukin ka, ang mga no aging gaita kat saan pa nagbalbaliw ni Arthur. Saan asyak ti pagyamanam kasinsen? Awan ti sabali a pagyamanan tayo no saan ani Apo Diyos. Iso ti akin nakam amin a mapaspasamak kada tayo. Nang runa ti panagbalbaliwan ni Arthur. Wan kasinsen, kat si ka tinagbalin nga instrumento tapno mamin pinsan matan nga agbaliw ti anak ko. Amin tayo a kasinsen, saan laang asyak? Tauray da kayo kat saan kayo mat-ana umaan ng bagbaga kanang palpalagip kindi Arthur. Sa bagay, husto ka kasinsen. Maragsa ka atalaga iti panagbalbaliwan ti anak ko. Di Domingo pa yan ang makimisa.
Kan amin nga activities ti simbaan kat at atindaran na. Uray siya kasinsen. Talaga ang maragragsakan nak ang makakitkita kenkwana. Nga agdaydayaw kan agsirsirbi iti apo. Isu at thank you, Lord! Praise the Lord, kasinsen. Kunaklakit din no awanan namnama nga agbaliw pay ni Arthur. Kasta ti kinabilag ti Diyos kasinsen. Basta di tay umibet kenkwana. Kat sapay la kuma, ta itultuluyan ni Arthur ti kasjay anarugyan na. Alay ko! Apa yan na kay? Agan anong ka? Bakit? Lagsakit di tiyan ko. Alay ko! Ay, sa dino abanda tinasakit la kay? Iti kan ligid ka di? Wano iti kan nawan? Di ako maitutulo sa tinabanda. Bakit? Basta nasakit. Basta kapsutak pa yung gabi. Di kinasakit na. Kasta nga Rod, itaray na kalangan ni Diya ospital, Arthur. Sigon kadagiti result ti laboratory ken ultrasound mo, at na nakita mi a problema iti bato ken barayo, sir. Anya? Ang kasano na pasamak na ita, doktor? Posibleng epekto da ito iti sigod abisyo yo, sir. Agam di kayag danag, tadapay matnam na maamaagasan kayo. O na yan ti kastoy abiyag. Kabailam day talakay. Patsyak ang maagasan ka pa'y. Italak mo iti Diyos ti amin. Di ka agdanag, at daaklaan dito isibay mo. Sige ha, panawan kayo pa'y ditoy. Asikasok pa'y dagiti maireseta nga agas yo. Sige, doktor. Katagyaman kami. Payastoy, Diyos ko. Nagbalbaliwak matanda ko na. Ang apay ngay, kaya ni kanak matanda ti kastoy a klase ti sakit. Apay ngay, apo. Diyos ko, laito'y ka din ti dosak, kapo'y tinaramid ko, iti kalabas. Laito'y ka din ti dosak, kapo. Iti kinay responsable ng ama kan asawa. Dahito'y ka rin. Inaramit ko matamin na kabalag. Tapos agbaliw. Inted, kan impay ko amin nga oras, kan panawan ko. Tapos agdayaw ken ka. Mapay ngay, agastoy maten, timpay mo. Awan ka din karbangak, ngagbalin na naragsak. Awan ka din, Diyos ko. Nangyagak iti prutas kan natang anak ko. Isuti ka nam tapno pumigsa ka, way. Ay, awan ganas ko ang mga nanang. Pilitam iti kasta agimbag ka adagos. Masapul a pumigsa ka. Iti kasta agsublay iti sigud ti ganaygay mo, anak ko. Agimbag? Pumigsa? Kasano kumangat ang mapasamak ti kasta, nanang? Di ka kadi mapukawan iti namnama, anak. Patsyak apagimbagan na ka ti Diyos. Isu ti pangalaam iti pigsam. Kumararag ka kenkwana. Amok adi nakabaybayan. Diyos ko na yun, anak. No talagang at ta Diyos, di na ko mabinaybayan. Di na ko maimpalubo sa magdaanak iti kastoy a sakit. Pudlo, mano atawan mata nagpalinak nga artek ken sugadon. Mano atawan mat nga awan inaramit ko ano sayat. Gam apay nga ita ta nagbalbaliwangon. Ita ta impay ko amin a panawen ko ken kuana. Ita ta dinuminggoak ang makimismisa ken nagdaydayaw ken kuana.
Inikanak matan iti sakit. Apay, nanang. Apay! Anak, ti Diyos kat saan akasla tao amabalin mo nga ikan iti kwartawan no suhol tapno mapasamak ti kayat mo. Saan aga po ta nagbalbaliw kan kat obligasyon na matan nga ikatan dagiti panubok iti biyak mo. Ang maapay, nanang. Apay nga itapay. Ti panagbalbaliw mo kat saan lang atap no maliklikam ti sakit. Nagbalbaliw ka, gapu tayo ayatan kan ipatpatag mo ti Diyos. Kat ti panubok a pagdaldalanam ita, kat pamanaknag a nagbaliw ka, saan aga po ta kayat mo ti guminawa, no di kat gapo tayo ayatam ti Diyos. Nana. Di mo rabang asidiran ti Diyos, anak ko. Nalabit nga inikan na kaitikas to'y a panubok, tapno ad-adapay nga am-amwam daytoy. Agparintumang kan tangadam ti Diyos, kat agkid daw ka iti pamakawan na, anak ko. Diyos ko, pagtuyak asi papakumbabang agkid daw iti pamakawan mo. Iti nagsakita ka, sinidir ka, dinagipasit ko ti kinasayahat mo. Ti amok, iti nagbalbaliwak, katadamat ten karbangak a dumawat iti nanamay abiyag manipod ken ka. Aklunak a nagbitutak, banag nga ikidkid dawak iti pamakawan itaken ka, Diyos ko. Ti sakit a pagdaldala na kita, kat saan adusa, no di katuwagas, wano gundaway, tapno mas mamamo kapay. Diyos ko, linis ang mga rod ko matipuso ken panunot ko. Ikatem ti gora, ken sukatam iti ayat, ken panakaawat. Ikanak kuma itinan anay apigsa, tapno agdayaw ken ka, Diyos ko. Nabayag ba na dita nagkita? Kumusta kan, Artaw? Kasi ti Diyos, tata. Okay lang man. Da kayo nga eh. Ay, kasto lata, bro. Kasi di sigod. Nadamag ko ang masakit ka, ano? Huwag nga ron, tata. Isa na bali, tada pangkontra di ta sakit. Ha? Ito. Arak ken sigarilyo, bro. Ha? Nabayagan nga inidyak na kita bisyo, tata. Seryoso ka? Apay, nagbalin ka kadimutin apade estay pastaw. Nagbalbaliw akon. Iti ka ano man, di akong sublan pa'y dagita bisyo. Kano nagimas ti arak. Gapo ka di tadan sakit mo. Iso ako naman nagbalbaliw kamutan. Di pa nagbalbaliw, kasanda ang atap numaliklikan di pa nagsakit, tata. Dahito ikat parang mutlaang iti mismo abagi tayo. Rumbang nalaang nga aiwanan tayo ti salunat tayo. Di tayo abuswan. Ta iso ti kapapatgan asagot kada tayo ti Diyos anamarswa. Luisa, bakit? Apay lakay. Saan ka kadipay ang maturog? Rabiin Diyak nga ron makaturog. Anya nga min manin ayat ti pampanunutam. Di ka kadiunay ag pampanunot. I-relax mo lang ang ti panunot mo. Iti kasta, makaturog ka na sayaat. Pampanunutak lang tinapalabas, bakit? Ha? Itinaigo mo na kita harakin sugal. Nagananos ka. Itata nagbalbaliw akon. Isumot ti panagsakit ko. Siguro, marigrigatan kan iti kasta sitwasyon ko. Ang mga nudumtang total daw panawan na. Di mo ibagati kasta lakay.
Ay ayatan kang ipatpatag ka unay-unay. Laglagi pa mga adda sinapataan ta idi nagkalay sata. Iso adi ka agdanag. Ta saan to ang mapasamak ti pagbutbut ngam, Arthur? Luisa, bakit? Oo. Di ka agsangit, alakay. Maragsakan lang amin, bakit? Ay, ayatan, kan ipatpatag ka unay-unay, bakit? Nagyaman ako unay ti Diyos, tas ikatinted na kapisi to'y puso. Nagyaman ang iti amin arigat kan sakripisyum para kanya, kan para iti pamilya ta. Aging gaita, lumablaban akpaylaang iti sakit ko. Adu nga agas titumtumarek. Sa anak pa yan ang makatrabaho, iso ati asawak timang manggad para kada kami. Pagyamanak unay ti pamilyak, ngamin uray kasano tikin ay responsablik idi nga amakan asawa sa andak abinaybayan. Naimbaglangan, tananakam ken nasirib dagiti tallo nga anak mi. Nakaalada iti iskolar, manipod kadagiti pagadalanda, kanda dumapay nga ahensya ti gobyerno nga da iskolar program na. Amuda ti dumiskarte iti pang-allowance da. Nagagatda nga agkita iti pakitang dananda. Isu asaan kami unay nga agparikot kabayatan ti panagadalda. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Tuy pagayam mo, Arthur. Ken ka pagayam, Arthur. Nagasat ka, gaputa nanakam dagiti nagbalin nga anak mo, kastamatan ti asawam. Maysa apam manaknak ti panagbalbaliw mo ket ti ilalaban mo ita. Ti kayat ko asawan, mas ipatpatag wano importante ti biag asagot ti Diyos ken ka ngem dagiti bisyom. Ti pammatim iti Diyos tinangikat kadagiti bisyom. Banag amang papapigsamot itaken ka iti sakit a pagdaldalanam. Di ka nga rod umibat ken kuana. Itultuloy mo ti kumararag ket dawatem ti panangiwanwan ken pannarabay na. Alakastan pagayam, Arthur. Ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami itiing kay panagdangag